The song that Yusuf was singing when they were in before everyone came in. Üks laul, mis Joosep laulis enne, kui kõik sisse tulid. It had such a sound. Seal oli üks hea hääl sellest kõlas. Victory. Võidulahel. And it was almost military. Ja see oli militaarne natuke. We got the victory. Meil on võit. We got the victory. Now. Meil on võit nüüd. And then they were telling me that it was taken from the second psalm. On see teisest laulust? It's not exactly. I was a little bit wrong. But... Okay, but it has that feel. You don't have any second psalm in it? Yeah. Okay, well, I'm going to talk about the idea of it. Teise lauluga sarnane natuke idee. Because when they told me that, this popped up in me and I thought... Aga see teine laul kerkis üles mu südames. This is about prayer and this is a prayer. Palvega seotud just. And I was telling Pastor... Ja mõtlesin pastorile... that we really relied on the second psalm during that whole season. Et me oleme selle ajal siin just toetunud selle teisele laulule väga paljus. Since COVID, you know. Ka isegi Covidi perioodis. I always call it between the Trumps. Ja ma nimetaksin seda siis Trumpide vahel. And it so fits what we're talking about here. Ja see hästi sobib selle kokku, mis me oleme rääkinud. So I'm going to have Pastor read Acts 4:16 through 18. Ma loeks Apostlitegude 4:16. Ja siit hakkab siis järjest tulema. Ning ütlesid, mis me peame what we have to do with yes just read it. Yeah, read the whole passage and then ning ütlesid, mis me peame tegema nende inimestega, sest avalik ime on sündinud nende läbi on teada kõigile, kes Jeruusalemmas elavad. Nõnda, et me ei või seda salata. Aga et seda laiemale levitaks rahva sekka, siis ähvardagem neid kõvasti, et nad enam ühelegi inimesele ei räägiks sellel nimel. 18. Ja kutsusid nad sisse, keelasid neid midagi rääkimast ja õpetamast Jeesuse nimel. So this is the thing. Ja see on nüüd see asi, mis siin oli juttu. They didn't want the message of Jesus to spread any further. Nad ei tahtnud, et sõnum Jeesusest leviks edasi. If we don't preach Jesus, what do we have to preach? Et kui me kuuluta Jeesust, mida meil siis on üldse kuulutada? Peter and John gave it away. They said it was the name of Jesus that healed this man. Ja Peetrus ja Johannes ütlesid, see oli Jeesuse nimi, mis tegi tema terveks. And they terveks. said, we've got to stop this mess. Ja nad ütlesid, ei, me peame selle asjanduse ära lõpetama. They're turning the world upside down. Nad keeravad kogu selle maailma teistpidi. They're messing in our stuff. Nad segavad meie asjadesse nii-öelda. So that's what we'll do. We'll tell them they can't preach or teach in the name of Jesus. Ja ütleme neile, et nad ei saa enam Jeesuse nimel õpetada. Well, that's the whole purpose of the church, right? Aga see on ju kõik koguduse eesmärk. So Peter and John came back to the church and said, we can't teach anymore in the name of Jesus. Ja Peetrus ja Johannes tulid kogudusse tagasi, ütlesid, nüüd ei lasta meil enam Jeesuse nimel õpetada. And what was their reaction? Ja mis oli inimeste reaktsioon selle peale? So let's see. We're going to read this prayer. I don't know how far we want to go as we go. Let's go from verse 24. Apostlite 4:24 loeme siis. And go through verse 28. And really they're quoting the second psalm. Ja tsiteerivad siis nüüd teist laulusid selles samas selles nii-öelda osas. Aga kui need seda kuulsid, tõstsid nad ühel meelel häält Jumala poole ja ütlesid, Issand, sina oled see Jumal, kes on teinud taeva ja maa ja mere ja kõik, mis nende sees on, kes oled püha vaimu läbi oma sulase Taaveti suu kaudu öelnud. Miks paganad möllavad ja rahvad mõtlevad tühja, ilma oma kuningad on kokku astunud ja ülemad on kogunud ühte Issanda vastu ning tema võitu vastu.
sest tõepoolest on selles linnas sinu püha sulase Jeesuse vastu, kelle sa oled võidnud kogunud ühte paganatega ja Iisraeli rahvaga, Herodes ja Pontius Pilatus, et teha seda, mis sinu käsi ja nõu oli enne määranud, et see pidi sündima. So what was the reaction of the church to this? Ja milline oli selle koguduse reaktsioon sellele? I mean, it wouldn't just be about getting put in prison. Ja mitte see, et nad kartsid, et neid pannakse vangi. It wouldn't just be about getting fined for what you were doing. Ja nad ei kartnud, et äkki saame trahvi selle eest, mis me teeme. They'd beat you up and kill you. Et nad peksavad sind läbi ja tapavad sind. It was serious stuff. Ja see oli tõsine asi tegelikult nende jaoks. And what did the church do? Aga mis kogudus tegi? Let's go hide. Kas nad ütlesid, et no me nüüd peidame ära ennast? They stood up. Nad tõusid ülesse. And it's kind of like David and Goliath. Who art thou uncircumcised See Philistine? on nagu to come Taaveti ja against Koljati the puhul, et armies kes of oled God? sina ümberlõikamatu nii-öelda mees. This day I'll take your head from your shoulder Ja ma löön sinu pea sinu õlgade pealt maha. and feed you to the birds. Ja toidan selle lindudele. They knew who their God was. Nad teadsid, kes on nende Jumal. So in response to all that the world, so to speak, all that the devil had brought against them, Ja vastus sellele, mida maailm ja kurat nende vastu tõi, all that the God of this world had brought against them. mida selle maailma Jumal oli nende vastu toonud. And they knew they knew that they were not wrestling against flesh and blood, Ja teadsid, et nad ei ole võitlemas liha ja verega, but against principalities, powers, mights, and vaid dominions. valitsuste ja võimude ja vägedega. They knew who the enemy Nad was, teadsid, kes oli vaenlane and they knew who the victor was. ja teadsid, kellega koos on võit. And I think that we always have to watch our thoughts, Ja me peame alati jälgima oma mõtteid, because we're so bombarded in the natural realm sest me oleme nagu nii-öelda pommitatud loomulikus sfääris. that we want to live in that. We slip into it without even maybe knowing it. Ja me võime isegi sellesse lihtsalt libiseda, kui me isegi ei mõtle selle peale. Got to remember who we are in Christ Ja me peame meeles pidama, kes me oleme Kristuses and where we are seated. ja kus me oleme istumas. Okay, now Hästi. some of you have paper Bibles. You can keep your finger there. Ja kellelgi on paberpiibel, sa võid oma näppu seal vahel hoida veel. Others of us will have to toggle between, Ja teised peavad lihtsalt eri kohtade vahel sõitma. because I must follow the leading of the Holy Spirit. Ja ma pean järgima pühavaimu juhtimist. Let's look in Ephesians chapter 1. Ja vaatame Ehvesastele kirja esimest peatükki. And I'm not quite sure what verse I want to start in. Let me see. Well, we see in verse 16, he says, I cease not to give thanks for you, making mention of you in my prayers. Ja 16 salmis on, et ei lakka tänamast teie eest ja tuletan teid meelde oma palvetes. And we know this. Do we want to go? Ja me teame seda. Let's read it. I mean, Loeme selle we've got palve ette. time. Hey, Meil on aega. yeah, we have until 4 o'clock tomorrow afternoon. Et kuni homse kella 4 on aega meil veel. Et meie issanda Jeesuse Kristuse Jumal, auisa teile annaks tarkuse, ilmutuse vaimu tema tunnetamises ja valgustaks teie südame silmad, et te teaksite, mis lootus see on, milleks teid on kutsunud ja mis on tema pärand ja au rikkus pühade sees. Ja mis on tema ülemäära suur vägi meie suhtes, kes usume tema jõutugevuse mõjul, millega on olnud mõju Kristuses, kui tema surnust äratas ja pani istuma oma paremale käele taevas kõrgele üle kõige valitsuse ja võimu ja väe ja ülemuse ning üle iga nime, mida nimetatakse mitte ainult selles, vaid ka tulevases maailmas ja asetas kõik tema jalge alla ja pani tema kõigi asjade üle peaks kogudusele, kes on tema ihusele täius, kes kõik kõiges täidab. I bet he can do that without looking. Ma arvan, et ta võiks seda peast ka lugeda, enam-vähem. You should be able to do that without looking. Sa peaksid seda We should be able to suutma peast lugeda. at least rattle off the prayer in Ephesians 1 and the prayer in Ephesians 3 without looking. Sa peaks peast võib-olla teadma seda esimeses ja kolmandas peatükis olevat palvet. That ought to be where we major in prayer. Ja see peaks olema üks väga oluline osa, mida me palume. That's the New Testament church at prayer. See on Uue Testamendi koguduse palve. And you see that Paul didn't cease to pray that for them. Ja Paulus ei lakanud seda palumast So nende it's a eest. prayer that you can pray over and over again. Ja see on midagi, mida sina võid jätkuvalt paluda enda eest. Yeah.
Yeah, but I was thinking about that. ja ma mõtlesin selle üle. In verse 19, what is the exceeding greatness of his power to usward who believe, ja mis on tema ülemäära suur vägi meie suhtes, kes usume according to the working of his mighty power, tema jõutugevuse mõjul, which he wrought in Christ. millega ta oli mõjuv Kristuses. There we are at that resurrection business again. Ja siin on jälle see ülestõusmise asi. When he raised him from the dead and set him at his own right hand in the heavenlies. Ja kui tema surnust üles äratas ja pani tema istuma paremale käele taevas. This is the first heavy revi I ever got. Heavy, big revelation. Yeah. See on väga esimene ilmutus, mis ma olen saanud. I'm so sorry. Do you all have the In Him book in publication? Yes. Okay. Meil on olemas tema see raamat. Yeah. Yeah, and I was reading that just right when I first, started coming into the knowledge of these things. Ja ma olin seda lugemas, kui ma just olin teadnud. Ja see raamatus seal on. I'll show it to you. You probably all have a copy, right? Jah. Võib-olla sul on see koopia olemas sellest. Yeah. So, And so Brother Hagin was talking about how that he really grew when he started praying these prayers on a regular basis for himself. Ja Kenneth Hagin rääkis just siin sellest, kuidas ta palus neid asju enda eest ja kuidas hakkas vaimulikult kasvama. And I knew I needed to grow. Ja ma teadsin, et minul on vaja ka kasvada. Up, not out. Mitte väliselt, aga just vaimulikult. And I was living of course, I don't know if you have mobile homes here. Do people live in mobile homes? Teil siin on ka neid mobiilseid kodusid või ütleme nii-öelda, mis on järelkärunud. And it was a fairly large one, it was like a 2-bedroom maybe. Seal isegi nagu oli päris suur, seal oli ka 2 magamistuba isegi. But they're long and skinny, Siuke peenike, pikk. And when it got to me that far above. Ja kui mulle kohale jõudis, et kõrgemale üle. Some people are going, they're stomping on the devil, Mõned mõtlevad, ma astun kuradile peale. But the truth be known, he's so far beneath us. Aga tõde on see, et ta on nii meist allpool. Jesus already stomped him. Jeesus astus talle peale juba ammu. And I started going, far above. Ma ütlesin ütlema kõrgemale üle. Kõrgemale üle. Far above. Kõrgemale üle. Far above. Kõrgemale üle. All by myself. Kõrgemale üle. In this mobile home. Selles samas on the Native American Indian reservation. Et mul ei olnud vaja midagi reserveerida. Far above. Kõrgemale üle kõige. Far above. Kõrgemal. Far above. Kõrgemal. Far above. Kõrgemal. I'm telling you. Kuni. My brains were blown that day. Ja minu ajud said nagu kõrvale lükatud või. Because I got the concept of far. Siis ma sain pihta sellele kontseptsioonile, mis tähendab kõrgemal üle. All this stuff that we just read about. Ja see sama, mis me lugesime just siin. You all know this, but it just seemed Sa tead seda, ma loodan. Appropriate to talk about it. Aga sellest oleks vaja rääkida. And so in chapter 2. Ja teises peatükis nüüd siin. Just read verse. Loeme salmis. Just verse 1. Alguses 1 siis. Jumal on teinud elavaks ka teid, kes olite surnud oma üleastumistes ja pattudes. Who's he talking to? Kellega ta räägib? Us. Meiega. Yeah. Let's hop down here. Vaatame siit tagant poolt. Read verse 4, 5 and 6. 4-6 loeme siis. Aga Jumal, kes rikas on halastusest oma suure armastuse pärast, millega ta meid on armastanud, kuigi me olime surnud üleastumistes, on meid ühes Kristusega teinud elavaks, armust olete õndsaks saanud ja on meid ühes temaga üles säratanud, ühes temaga asetanud istuma taevalikku olukorda Kristuses Jeesuses. So when Jesus was raised, kui Jeesus äratati surnust ülesse, you and I were not even a twinkle in our Father's eye. Siis silmapilguga kohe nagu silmapilkselt meie ka. Or a twinkle in our great back grandfather. Ja isegi meie vana isa. Yeah.
really, when he descended into hell and preached to the people that were in Abraham's bosom, ja Jeesus läks ja kuulutas neile, kes olid Abrahami süles. he reached back in time Ja siis ta läks nagu ajast tagasi sellega. and he caught him up. He gave him a chance to, and it says they went up with him. Ja ta andis neile võimaluse, nad läksid koos temaga üles taevasse. But not them only, Aga mitte ainult nemad. but everyone who was to believe on him that was to come. Ja igaüks, kes uskus temasse, et ta on tulemas. At that point, Ka selles hetkes, when God raised him, kui Jeesus äratati surnust he ülesse, quickened by faith all humanity. siis ta elavdas ka kogu selle inimkonna. And not only quickened us together with him, Mitte ainult iseendaga koos he meid. raised us together with him. Ja ta äratas ka surnust ülesse meid temaga koos. And I don't know what the Estonian version says, Ma ei tea, mis eestikeelne piibel täpselt ütleb, but my King James version aga says King Jamesi tõlge ütleb, he seated us together in him. vaid et ta pani siis istuma meid koos temaga iseenesesse nii-öelda siis. Not just next to him. Mitte ainult enda kõrvale, In him. It's vaid like we temas. became clothed with Jesus nii et me oleme himself. Jeesusega nagu riietatud. Far above Kõrgemal, all principality üle and igatse power valitsuse, võimu ja and väe might and dominion ja meelevalla, and every name that is named, Ja üle iga not nime. only in this world, mida nimetatakse mitte ainult selles, but also in that which is to come. vaid ka tulevases maailmas. You see, the Bible even gets over there Ja piibel jõuab ka sinna, beyond the quote-unquote church age. isegi üle selle koguduse ajastu. Oh, Jesus, you just keep giving us light. Isn't that just like you? Jeesus annab meile valgust. Okay, we're back in Acts 4 again. Läheme nüüd Apostlegude 4. peatükki tagasi. Oh, this is what we're saying. When they went to prayer, they didn't talk about the problem. Ja kui nad hakkasid palvetama, siis nad ei rääkinud mitte probleemidest. I mean, Peter and John said, yeah, this is what those crazy guys are saying to us. Ja see, mis on nii-öelda hullud mehed meile ütlevad nagu. And that's why you need your own company. Ja sul on vaja seda You omade need people kohta. who can believe God with you. Needsamad omad, People kellega, who know kes who usuvad they sinu are in koos Jumala. Christ to go with you. Hallelujah. kes on valmis With koos God sinuga never Kristus olema. intended for us to do this alone. Ja Jumal on plaaninud, me You asju üksinda cannot hakkasime take the tegema. whole world alone. Sa ei suuda kogu maailma võita üksinda. You can't even take a city all by yourself. Ja sa ei suuda linna It ka takes võita the üksinda. body, hallelujah. It Selleks takes on the body selleks to on take ihu the vaja, world. et Takes the muuta whole kogu body maailma. to take the whole world. Sul on vaja kogu ihu selleks, et maailma mõjutada. This wasn't just about, Brother John stubbed his big toe and needed to exercise his faith for his big toe to be healed. See ei olnud ainult vend Johni jaoks, et tema saaks kasutada oma usku, et oma suur varvas terveks saaks. He could get that with his own faith. Ta saab selle oma usu läbi. But we're talking about taking the world for Jesus. Aga me räägime sellest, kuidas võita maailm Jeesusele. From Jerusalem to Judea to Samaria Jeruusalemmast to the Juudamaani, uttermost parts of Samaariamaani, the earth. kuni maailma otsteni välja. This is just for free. Ja see on tasuta osa. But do you know that our government has stopped writing in all their official documents? They don't call it the West Bank anymore. They call it Judea and Samaria in our official documents in Need our mingid nation. ametlikud dokumendid on lisas, kus siis Yeah. we can't get it. Okay, like the Palestinians live in Judea and Samaria. They call that the West Bank. Aha, seda nimetatakse siis, see on siis lääne kallas, kus palestiinlased elavad. Yeah. Oh, we're coming to get you. Ha ha, hi hi, ho Ja me ho. saame teid kätte. Hallelujah. You know, Jesus loves the seed of Ishmael as well. Did you know that? Jumal armastab ka Iismaeli sugu. And they have a promise too. Ka neil on tõotuseks. And God is moving Ja Jumal on liikumas among the Ishmaelites. ka Iismaeliitide seas. Hallelujah. Boy, I'm just going things I didn't know I was going to say at all to you. Ma ei plaaninud neid asju Where küll in öelda, the world am I? kus ma nüüd oma asjaga olen. But that's the thing.
aga nii see asi on. When you come before the throne, Kui sa tuled Jumala trooni, when you come to deal with the devil in the things in the world, kui sa hakkad kokku puutuma ka kuradiga ja asjadega maailmas, you have to remember it's not flesh and blood. siis sa pead teadma, et see ei ole liha ja veri. It's the devils that are behind flesh and blood. Kurat on küll selle liha ja vere taga, Then you have to remember who defeated the devil and all his aga sa pead cohorts. meeles pidama, kes on võitnud kuradi ja tema väed. And then you have to remember you're far above them. Ja sa pead teadma, et sa oled kõrgemal üle nende. And there's nothing too difficult for you Ja ei ole midagi sinu jaoks liiga rasket in him. temas. And this was the attitude they brought. I think that song Ja carries see on that see, attitude. see on Don't know the words, suhtumine, mis me oleme, ma usun, et see laul ka kannab seda. but you want to say music. The sounds of music have a voice, not just the words of music. Et muusika nagu heli kannab ka seda Yeah. sõnumit. And if you can match the melody, I guess you'd say, Ja kui sa võtad selle meloodia to the words, ja need sõnad, that's when you got a heaven song. siis sa saad ka selle taevase laulu. And you're going to lead troops, buddy. I'm Ja siis sa saad telling you. juhtima tõesti taevavägesid. Yeah. Ja. He's got it in him for sure. Let's see. So, this is the whole thing. They just spent 5 verses Ja võtsid siis 5 salmi quoting the word ja tsiteerisid Jumala sõna, that our God is bigger than the God of this world. et meie Jumal on suurem kui selle maailma Jumal. And then go ahead and read verses 29 and 28. Ja loeme siit 20 siis 29 and 28 and 29. 29 and, I'm sorry, I got it backwards. Yes, sorry. 20. 29 No, siis. 29 and 20, 28 and 29. Yeah. Ja siis 28 ja 29. Et teha seda, mis sinu käsi ja nõu oli enne määranud, et see pidi sündima. Nüüd vaata, issand, nende ähvardamistel ja anna oma sulastele kõige julgusega rääkida sinu sõna. That's the only request they made. See oli ainus palve, mis nad palusid. And that's my prayer for Estonia, the Estonian church, Ja see on ka minu palve Eesti koguduse eest. especially for those of my company Eriti need, kes on ka minuga ühest nagu meeskonnast, that knows these truths. ringkonnast, kes tunnevad ja teavad neid asju. We're not intimidated, Me ei ole nagu kartmas või häbenemas seda. we're bold, Me oleme osa we're sellest. strong, Me oleme tugevad, we're very courageous, me oleme julged and we're going to go up and take the region. ja me läheme ja võtame selle piirkonna. Amen. By our God, obviously. Meie Jumalaga. So now let me get to my notes. Nüüd läheme märkmete juurde. John 7, 37 and 38. Läheme siis Johannese evangeeliumisse 7:37. Go. 37:38 siis. Aga pühade viimsel suurel päeval seisis Jeesus ja kõneles valju häälega ning ütles, kui kellelgi on janu, see tulgu minu juurde ja joogu. Kes usub minusse, nagu kiri ütleb, selle ihust peavad voolama elava vee jõed. Yeah. Ja, So here, the belly, out of the belly, out of the belly, out of the belly. nii et sinu ihust või inglise keeles ütleb siis sinu Kind of kõhust. takes us back to, I forget which night it was. I guess last night maybe. Ja see viib meid tagasi selle Yeah. mingi eilse õhtu juurde. This word belly, I looked it up in my concordance. Ja otsides välja selle konkordantsis, siis inglise keeles see meie nagu kõhust. And one of the definitions for it Ja üks definitsioone, mis sellel is the womb, on nagu üsa või üsk. the place where the fetus is conceived and nourished until birth. Et see on see koht, kus siis laps, kui ta saab eostunud, on see põhimõtteliselt. The innermost part of a man, Ja inimese kõige sisemine pool või olemus, the heart süda, of man. inimese süda.
And so here's a freebie, ja siin on meile, something for free. see on teilegi tasuta. Yeah. So you say, a lot of people, go, my heart. Vahest me ütleme inimestele, et mu My süda, heart. This is your emotions. need on siis sinu emotsioonid, võiks öelda. A lot of times, if you just want to judge, is something God or something just my emotions. Ja kui sa tahad hinnata, kas miski on sinu emotsioonidest, Nothing nothing wrong with sanctified emotions. ei ole midagi halba, kui on korra visakad emotsioonid. Yeah. Või pühad emotsioonid, võiks öelda. We're not defaming emotions, Me ei tee maha emotsioone, but they have to be judged aga neid tuleb hinnata. because they're part of the natural man. See Right? on osa meie loomulikust inimesest. So your heart, Nüüd sinu süda, your born again man's heart, sinu uuesti sündinud inimese süda, the witness comes from here, see tunnistus tuleb sul siit, right down in the core of you. selle sinu sisemusest. And I've found if I just direct my attention there, Ja kui ma pööran oma tähelepanu sinna, actually then I can figure out what's God and what's not. ja siis ma võin hinnata, mis on Jumalast ja mis mitte. That inward witness comes. See sisemine tunnistus on minu sees. And you see that Jesus said, out of that place Ja Jeesus ütles, et sellest samast kohast või paigast shall flow the voolavad rivers elava vee of living water jõed out of every one of us. igast ühest meist. Speaking of the Spirit that Rääkides siis vaimust, how many of meie you in sees. here are filled with the Holy Spirit? kes on siin pühavaimuga ristitud või Talk in täidetud other tongues. ja räägib võõrastes keeltes. Just checking. If Ma kontrollin. Yeah, we want everybody filled. I'm telling you for Me tahame, et kõik sure. oleks pühavaimuga ristitud. And then I want to point out, I Ja ma tahan välja tuua veel, don't know what it says in Estonian, ja see, mis meil, ma ei tea, kuidas eesti keeles ütleb, aga but in my King James Version, it says, out of his belly shall flow rivers, plural. ja siin ütleb siiski, et meie ihust peavad voolama elava vee jõed mitmuses siis. We used to sing a little chorus ago. Ja me laulame vahest ühte laulu. I've got a river of life flowing out of me. Ja You don't have to sing it. just- eluvee jõgi voolab minust välja. And and see, I'm a stickler for the word, Ja mulle meeldib ikka Jumala sõna. and that always bugged me. I couldn't sing that Ma võiksin ka seda laulda, because I have rivers. sest mul on Excuse jõeed. me, I have rivers. Mul on jõeed, mitte ainult I jõgi. need to have one river. Mul I ei ole have üks ainus jõgi, rivers. vaid jõeed. And Brother Hagin always used to teach us that you could find 3 of those rivers in the Word that every believer has. Ja Kenneth Hagin on alati õpetanud, et 3 sükest jõge, mis igal usklikul on. He said we have the river of preaching Ja meil on jutlustamise jõgi. because we can all preach the gospel. Me võime kõik kuulutada evangeeliumi. It's our commission in See on Mark meie 16. läkitus Markuse evangeeliumi 16 peatükk. And Yusuf will teach you how to do it. Ja me võime seda õppida. He knows well. Then we have the river of prophecy. Siis prohveti või profeteerimise jõgi. That doesn't make you a prophet, See ei tee sind kohe prohvetiks. that office of a prophet, but Selles ametis. everybody can get inspired utterance from the Holy Ghost. Et igaüks võib saada püha vaimu poolt And inspireeritud should ja peaks ka saama. you keep yourself built up Sa ehitad ennast üles by doing that. seda tehes. When you pray in tongues, you Sa should palud võõrastes weave that keeltes. in and out. Siis sa nagu Tongues, liigud edasi võõrastes keeltes. then you get I like that idea of it being an interpretation, but then you get out of your known language, you get words. Ja et ma tean sellest tõlgitsemist ja sa saad ka oma emakeeles need sõnad. Really, you pray out of that river. Ja sa palud sellest samast jõest lähtuvalt. Everybody, Me kõik võime teha seda. even our little daughter of the kingdom Ja isegi väike tüdruk, that hippity hops in and kes out of there. hüppab siin ilusti. And then the one I want to underscore here tonight, Ja ma tahan täna ka alla tõmmata we all have the river of healing ja et meil on ka tervenemise jõgi. because you
not just, we may, what do I want to try to say? kuidas ma We ütlen all seda? can, should Me kõik võime ja saame lay hands on the sick panna haigete peale käsi and see them recover ja näha, et nad saavad terveks in the name. Jeesuse nimes. Just had to throw that in. I'm getting back at those guys back in Acts 4. Ja ma pidin seda lihtsalt välja ütlema. Yeah, so let's just do, oh Ja vaatame dear. edasi. Janis, I hate to do these long reads, but I just don't know what to do without them. Let's do Ezekiel 47, verse 1 through 12, and then I'll go back and comment. Lähme Esekli raamatusse. Ja 47. peatükki. Ja esimesse salmi. From the first I read. 1 through 12, yeah, because it'll make sense then, you know what I'm saying. Et esimesest salmist hakkame lugema siis kuni 12. päris pikalt. Siis ta viis mind tagasi templi ukse juurde ja vaata, vesi voolas templi läve alt välja ida poole, sest templi esikülg oli ida pool ja vesi voolas alla templi parempoolse külgseina alt, lõuna poolt altarid. Siis ta viis mind välja põhjavärava kaudu ja laskis mind minna väljaspoolt ringi välimise värana, mis oli ida pool. Ja vaata, vesi vulises parempoolsest külgseinast. Kui mees läks välja ida suunas, siis oli tal mõõdunöör käes ja ta mõõtis 1000 küünart ning laskis mind veest välja läbi minna. Vett oli luupeksedeni. Ta mõõtis taas 1000 ning laskis mind veest läbi minna. Vett oli põlvini ja ta mõõtis taas 1000 ning laskis mind läbi minna. Vett oli niueteni. Ja ta mõõtis taas 1000, siis oli jõgi, millest ma ei saanud läbi minna, sest vesi oli kõrge, vesi oli paras ujumiseks jõgi, millest ei saadud läbi minna. Siis ta küsis minult, inimese poeg, kas sa oled seda näinud? Ja ta saatis mind ning tõi mind tagasi mööda jõe kallast. Ja kui ma tulin tagasi, siis oli jõe kaldal väga palju puid, nii siin kui sealpool. Ja ta ütles mulle, need veed voolavad idapoolseile aladele, jooksevad alla lagendikule ja jõuavad merre. Nende merde jõudes paraneb seal vesi. Up to the 8 või more. 12. Ja kõik elavad hinged, kes liiguvad seal, kuhu see jõgi iganes tuleb, virguvad ellu ja seal on väga palju kalu, sest kui need veed jõuavad sinna ja vesi paraneb, siis virguvad kõik ellu seal, kuhu see jõgi tuleb ja kalamehed seisavad selle ääres Een-Geedist kuni Een-Egliaminini. On see võrkude kuivatuspaigaks, seal on igasugu kalu, nagu suure mere kalu väga palju. Selle soised kohad ja mülkad aga ei parane, need jäävad soolaseks ja jõe ääres, kelle selle kalda siin ja sealpool kasvab kõiksugu viljapuid, nende lehed ei närtsi, nendel vili ei lõppe, nad kannavad igas kuus uudse vilja, sest vesi nende jaoks voolab pühamust, nende vili on toiduks, nende lehed on terviseks või tervenemiseks. And so this prophecy, Nii et see profeteering, we're going to look at it from a spiritual standpoint vaatame seda vaimulikust lähtekohast, because we can walk in that now. sest me võime sellest praegu käia. When Jesus comes back, it'll have a real, this will actually be even in the natural, this will happen. Sest It'll et be fulfilled. kui Jeesus tuleb tagasi, siis see saab ka loomulikus toimuma. But you see that all these rivers Ja sa näed, et kõik need jõed, are flowing out from under the temple. need voolavad kõik templi alt välja. Who is the temple of God? Kes on Jumala tempel? Know ye not, Kas sa ei tea, ye are the temple. et teie olete püha vaimu tempel? Know ye not, ye are the temple. Kas te ei tea, et te olete püha vaimu tempel? You're the temple of God. Sina oled Jumala tempel. You and I. Meie mõlemad. You're individually a temple. Sina üksikisikuna oled tempel. And we're corporately a temple. Ja me oleme ka kogudusena tempel. And boy, when we get corporate, when we can hook up Ja kui me haakume, siis me oleme ka and have no korporatiivsed. divisions among us Ja teame, et visioon on meil ees. and quit holding grudges Ja me ei ole nagu kadedad üksteise and peale. whatever else divides the body. Ja mitte me ei lahuta või lõhesta ihu. Stupid devil wants to divide the body. Ja kurat tahab When lammutada we ihu. get in our high place Ja kui me jõuame sellesse kõrgesse punkti, and get
fully filled and flooded with God himself, ja oleme täidetud ja üle ujutatud Jumala enesega, which is actually possible, mis on tõesti võimalik, although it's hard to imagine. aga seda on raske küll kujutleda, But that's a way the Holy Spirit inspired Paul to pray, aga see on viis, kuidas Jumal inspireeris Paulust paluma, that the whole body et kogu ihu, would be filled with all the fullness of God. et kogu ihu saaks täidetud kõige Jumala täiusega. So then these rivers flow out Siis need jõed voolavad välja, of vee his voolab välja temple individually and templist. corporately. Individuaalselt ja ka korporatiivselt siis. And we see that they ran out, like out of your belly, Ja right? need voolavad sinu ihust esile. Yeah. And then we see the different levels coming up. Ja siis me näeme erinevaid tasemeid And we say that we've come to a new level here. ja me jõuame uuele tasemele. Now I'm seeing it like this spiral going up. Ma näen nagu seda pöörlema veena nagu. But if you think of it with the river, it's rising, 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 Ja see rising. vesi on tõusmas ja tõusmas kogu aeg. There's a song we sing. Did we even sing it here this time? Yeah. Kas me oleme laulnud seda laulu? Rising, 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 rising. Nii tõuseb. So we see it until we get into waters to swim in. Nii et me läheme kuni selle vee sisse, kui see then saab something- lõpuks ujuda. Something miraculous happens when we begin to get in the currents of the river. Ja midagi üleloomulikku toimub, kui me läheme sellesse veevoolu sisse. All of our rivers then merging together into one. Ja siis kõik meie jõed saavad sulama kokku üheks. That's what happened in Acts 4. Ja see toimus ka apostlite 4. peatükis. But I'm telling you, these are all just little hors d'oeuvres. What do you call it? You know, when you pass out crackers and cheese and stuff before the meal, or Et see on nagu ennem nagu tellimust jagatakse välja. just a little taste, you know, Väiksed eelmaitsed before the või main meal. ennem kui põhirook tuleb. Just a little picture of what he wants to see in the whole earth. Ja see on üks väike pildike sellest, mis ta tahab näha kogu maa peal. Yeah. And we've come to that place now. We've got to be Me jõuame sinna kohta. whole body, whole earth minded. Ja me peame kogu ihu ja kogu maa peal oleva ihu peale mõtlema. Kristuse What ihu peale. happened here? Ja mis meil siin siis nüüd on? Okay. These ankles, big old river. Okay, they're going out, these waters. Ja nad läheb sellest veest In läbi verse 8, siis. I see this. And they go into the desert. Ja nad lähevad siis sellesse, ja veed lähevad And selle kõrbealasse, that speaks of dry places. kuivadest kohtadest on jutt siis. Yeah, Pastor Kai was just telling me today Pastor Kai rääkis mulle täna that just. that's the way she felt about Tartu. Ja et see nagu oli ka Tartu koha pealt nii siin. Are we going to let that continue? Kas me laseme selle nii jääda? Not give me a break. Ei, see ei pea nii We're olema. going to do that, yeah. Yeah. And they go into the sea, which is a type of multitudes of people. Ja see jõuab kõik merre ja see räägib siis rahva hulkadest võrdpildina. Then here we start touching on tonight's subject. Ja siis me täna jõuame selle täna põhiteemani. The waters Need veed shall be ja need veed healed. on tervenemiseks. And then I'll read verse 9 and you can help me with it. And it shall come to pass, verse 9, Ja kõik elavad hinged, that everything see läheb siis kõiki, that liveth, which moveth, kes liiguvad seal, whithersoever the rivers shall come, kuhu see jõgi iganes tuleb, shall live. virguvad ellu. And then we like this one about the fish. And there shall be a very great multitude of fish, Ja seal on väga palju kalu, because these waters shall come thither. sest need veed jõuavad sinna And these little fishes ja need kalad shall be, help me, ja need siis inglise keeles ütleb vist arvates, et tervenevad, healed.
nad tervenevad või paranevad, meil ütleb siin siis. And everything shall live whither the river Ja comes. virguvad kõik ellu seal, kuhu see jõgi tuleb. In verse 10, it talks about those fishes again, Ja 10. salmis just räägib nendest all kaladest jälle, varieties of fishes. et kalamehed seisavad siis jälle It seal, says out of the great sea, but I just say out of the great earth. et me võime öelda igalt poolt siis All, üle you kogu know, maa. every tongue, every tribe, you know what I'm Erinevad saying? Every language. keeled ja piirkonnad. All kinds. Exceeding many. Väga palju. Ooh, we're there. Yusuf, we're there. We are there. Yeah. Then, verse 12. Ja 12. Really, let me just read it. Yeah, just read verse 12 again. 12 loeme. Ja jõe ääres selle kaldad siin ja sealpool kasvab kõiksugu viljapuid, nende lehed inertsi, nende vili ei lõppe, nad kannavad igas kuus uudse vilja, sest vesi nende jaoks voolab pühamust, nende vili on toiduks, nende lehed on terviseks, ingliskeelne ütleb siis ravimiks. And the fourth proverb says, Ja 4. nii-öelda õpetussõnade 4. peatükk ütleb, that God's word et Jumala sõna is his medicine. on tema ravimiks. There we are, back at the word of faith again. Jälle see on see ususõna. Can't get away from it, not Ja trying sest to. me ei saa sellest mööda minna. Let's turn to, Lähme siis nüüd. I'm sure that this is Matthew, but I wrote Luke. Let me double check. Vaatame järgi, kus see peaks olema. Matthew. Yeah. Matthew Matteuses oleme. 9. 9. I mean, Matthew 8. Ei, 8 I'm siiski. sorry. Matthew 8:35. 8:35 siis. Ei ole, that's something wrong. I'm okay. Let me go back. Let me get. Vaatame korra Let me uuesti. pull this up. All right. Okay, Matthew 9. Matteuse siiski 9. My. He went through all the villages. Yep, this is the one. That's 35. That's the one. 35. Yeah. 9:35, Mattuse 9:35. Go ahead. Ja Jeesus käis läbi kõik linnad ja külad ja õpetas nende koguduse kodades ja kuulutas Jumala riigi evangeeliumi, parandas kõike tõbe ja kõike viga. And go ahead and just go on through 36. Aga kui ta rahva hulka nägi, oli tal hale meel nende pärast, sest nad olid piinatud ja vintsutud otse kui lambad, kellel ei ole karjast. Siis ta ütles oma jüngritele, lõikust on palju, aga vähe töötegijad. Paluge siis lõikuse issandalt, et ta läkitaks töötegijad välja oma lõikusele. We got down through 38. Yes. All right. All right. So the harvest is plenteous. Lõikust on palju, The laborers are few. aga vähe töötegijaid. If we've been talking about anything this whole week that I've been here, Ja kui ma siin olen rääkinud, it's really about laborers. siis on juttu olnud just töötegijatest. And so what was Jesus doing about these scattered sheep? Mida Jeesus tegi nende, nagu nende lammaste juures, kes olid kaduga laiali?
piinatud ja vintsutud siis. Help me with it. We've read it in verse 35. Lugesime 35. He went about teaching in the synagogues, or we'd say the churches. Ja ta õpetas siis nende koguduse kodades And then he's preaching out who knows where. ja kuulutas siis Jumala riigi evangeeliumi. And then there was a third thing that he did. Ja kolmas asi, mis ta tegi? Parandas. And Jesus said there just weren't enough of those kind of laborers. Ja Jeesus ütleb, et ei olnud piisavalt sellist tüüpi töötegijaid. And so, you know, Jesus was a defeatist, right? He said, well, I don't know. Just aren't enough laborers, I give up. Ja kas Jeesus oli loobumas, et anname järgi, anname alla või? No. Ei. He told us how to resolve that issue. Ja ta ütles, kuidas seda olukorda lahendada. So this is where we are. Ja see on me siin, kus me oleme. This is already operating in this church to Ja see on ka siin koguduses juba a toimimas. lovely degree. Armsal viisil. But if it's just limited this church, one church can only just do so much. Ja see ei ole ainult piiratud ühe kogudusega. We need to have laborers to go everywhere doing this. Aga meil on vaja töötegijad, kes läheksid välja ja teeksid seda igal pool. And then I'll just highlight this as a whole nother subject, another lesson. Ja see on üks hoopis teine nagu õppetund. He saw them without a shepherd. Ja ta nägi, et need on ilma karjaseta. So again, we come back to that mature, stable leadership. Nii et me jõuame selle nagu tugeva If you don't, juhtide juurde. you can have all the harvest you want, Et sul võib olla ükskõik milline, kui suur lõikus, but if you don't have a harvest barn, aga kui sul ei ole siis seda aita, kuhu seda lõikust panna, you'll, for the most part, lose your harvest. siis sa kaotad selle lõikuse. That's why we're so strong on Matthew 28. Ja sellepärast me räägime ka Mattuse 28. Have to have a peatükis. place to come bring these newbies in Ja meil on vaja seda kohta, kuhu tuua need inimesed, kes on tulnud just. and nurture them. Ja nende eest hoolitseda. So this is what Jesus said, Ja see on see, mida Jeesus ütles siis. to pray to the Lord of the harvest. Et paluge lõikude issandat. Who is the Lord of the harvest? Kes on lõikuse issand? Our Father, there we are back. Meie on isa. Father. Our Father in heaven. Meie isa, kes taevas. Jesus said if we asked our Father in Isa, heaven Jeesus ütles, et me paluksime isa, kes on taevas. anything in His name, Mida iga me sealt alt Jeesuse nimel palume, that our Father in heaven would siis do meie it. isa teeb seda. So tomorrow, Homme, there'll be some of you that won't be here tomorrow. ma tean, mõned ei saa teist tulla siia homme. We'll have to see. Aga vaatame, kuidas. Yeah, we'll have to see. But we'll, yeah, Ja, we'll pray first and then I'll decide. ja me palume, siis me otsustame. Hallelujah. Halleluuja. Vishkede. So I want us just to join together Ma tahan ühineda koos and take a little time ja võtta aega jälle and pray in this flow ja paluda selles voolus and just activate it in ourselves. ja õhutada see eneses ülesse. The Paida people are going to carry this back to Paida. Ja need, kes Paidest on, saavad Paidest selle kaasa võtta. Any Paidaites that are watching are probably picking it up off the airwaves. Ja kes on ülekannet ka vaatamas, saavad ka selle viisi sellest kinni haarata. This is a prayer that should never end until we hear the trumpet sound. Ja see palve ei peaks kunagi lõppema, kuni on see trompet kostab. I've had the privilege of meeting some, I guess, you know, I'm saying I'm coming to second generation churches. Ja mul on õigus olnud nagu kokku puutuda nende teise generatsiooni nagu kogudustega. But as I'm coming into them, I'm meeting the third generation that God is raising up. Ja kui ma nendes olen olnud juba, ma olen näinud ka kolmandat põlvkonda üles kasvamas. Hallelujah. Halleluuja.
And so we need to, like we say, be generational minded. ja me peame olema siis mõtlevad inimesed, kes mõtlevad või erinevate generatsioonide peale So või põlvkondade peale. let's just step over there and see how the Holy Spirit may lead us to pray about these things. Ja lähme palume, kuidas Jumala vaim meid juhib siis. Where this church in particular is concerned, Ja mis puutub seda konkreetset kogudust where Paida Church is concerned, või mis puudutab ka Paide kogudust where Estonia is concerned. või mis puudutab ka üldse Eestit, What is our part? mis on meie osa. One of the things we may pray in another part Ja to come alongside and work with us. me võib paluda, et ka teisi veel võiks olla meie kõrval. Or we may pray ourselves alongside someone else to work with them. Või et me peaksime ise kellegi teise kõrval olema, et We don't paluda. care as long as the harvest gets in, right? Sest et kõige olulisem on see, et lõikus saaks sisse So tuua. much so that we'll blend together and we won't know one unit from another. Ja et kõik see saab kokku sulatatud ja me ei eristagi üksteisest kedagi. You see what I'm saying? Saad aru, mis ma mõtlen? Oh, Jesus. Jeesus. During COVID, Covidi perioodi ajal. hallelujah. You know, I could be diplomatic and say, I don't know about Estonia, but I do know about America. Ma võin olla diplomaatiline, ma tean, kuidas asjad olid Ameerikas, But mitte kuidas Eestis olid. it's just really true all over the world. You know? Aga see oli enamus maailmas But ühtemoodi I'll selge. tell you about us. Ja ma võin meie kohta öelda siis. We have divisions among us. Meil oli lahkmeel ja lõhed omahel. And we'll say, I'm of the word camp. Mina olen usu nii-öelda ringkonnast. And somebody else say, I'm of the prophecy camp. Mina olen sellest prohvetlikkuse nii-öelda seltskonnast. And there's good things happening in both camps. Ja kõigis nendes erinevates kohtades toimuvad head asjad. And there's bad things happening in both camps. Ja ka halbu asju on mõlemates kohtades toimumas. And yet we knew, those of us who God gave us a little clue, Ja kel midagi on arusaamist, knew that this word movement for sure et me teadsime, et see ka see sõna liikumine, belonged in every camp. et see ka kuulub igale erinevale ringkonnale. But they didn't have to come into our camp and be like us. Ja te ei pidanud tulema kohe meie sarnaseks saama. They just needed this infused into their camp Ja neil oli vaja lihtsalt ka sellest osa saada, to make it whole, to make it complete. et igaüks võiks olla terviklik. And I tell you, it just was so humbling Ja see oli nii alandav during the COVID sellel Covidi perioodil. and this, I don't even know what to call our political situation. Me ütleme ka selle poliitilises situatsioonis. God raised up some people Jumal äratas või tõstis üles mõned inimesed from a different camp. erinevatest ringkondadest. And they sounded like they had graduated from Rhema. Ja nad kõlasid, nagu oleksid Reema kooli lõpetanud isegi. And it just humbled me. Ja see ka alandas mind. Because we were like, we're not going to have anything to do with that camp. Ja me ei pidanud enam ütlema, ma ei taha selle seltskonnaga midagi tegemist They teha. don't have the word of faith. We're not gonna have... Nendel ei ole ususõna õpetus. And they just received that flow in, and it enhanced everything they do. Ja paljud võtsid vastu selle liikumise või selle sõna. And really, to tell you the truth, they kept the body afloat during Ja nad hoidsid selle kogu Kristuse ihu nagu this crisis we faced in our nation. käimas, liikumas ka kogu selle kriisi keskel. And this must begin now to take place all over the world. Ja sellised asjad peaksid olema üle kogu maailma toimumas. And Mõtleme mitte see kriis, aga tähendab with siis a see koostöötamine. smaller population as you have here, Ja mida väiksem on ka see it is populatsioon või see rahvaarv, absolutely required siis see on väga vajalik, that we find a way to work together, et me leiame selle viisi, kuidas koostööd teha. to disagree without being disagreeable. Et kui me ei nõustu, aga et me ei ole, how to translate it, Without, et me ei ole konfliktsed, ütleme niimoodi. yeah, that's good. That's a good word. Yeah, and then I lost my thought the other way. Mõte läks kaduma. Yeah, with just letting love prevail, Et laseme armastusel võita, with
governing from the high place. et sellest kõrgemast paigast nii-öelda olla. Not judging their mistakes, not judging where they're missing it, Ja mitte mõistes kohut nende üle selles võib-olla, kus keegi midagi mööda paneb, but judging them through the eyes of Christ. vaid Kristuse silmade läbi asju hinnates. If they're blood washed, they've met the requirement. Kui nad on veres pestud, siis nad on täitnud selle nõudmised. And if they're not, we need to do our job. Aga kui nad ei ole seda, siis meil on muidugi vaja oma osa teha. So Father, I lift up this congregation. Ja isa, ma tõstan sinu ette ka selle koguduse siin. And of course, Paida, because it seems there's a oneness there. Ja ka Paide koguduse. And we're so grateful for them. Ja ka, et me oleme tänulikud nende eest. We thank you that they've already begun to flow Et nad on ühiselt voolamas. with a company that helps us get Mark 16 done. Et mis aitab meil Markuse 16. peatükki ellu viia. Riskite. And so, Father, Ja isa, this is what you're looking for. ja see on see, mida sina oled otsimas, igatsemas. People who will teach Inimesed, kes õpetavad and preach ja kuulutavad the gospel of the kingdom. kuningriigi evangeeliumi. As we've been talking about what the kingdom means. See, mis see kuningriik Heaven tähendab. on earth. The whole counsel of God. Kogu Jumala õpetus. Deri Jumala sõna õpetus. uskundai li urtantashdenem and vrugis ongangedium that will step out haritishkeum in their God-given. Just let the healing river flow from them. Let the preaching river flow from them. Let the prophecy river flow from them. And to raise up pastors in this day, in this hour. Lord, after your own heart. That are tenderly affectioned toward the lambs. Able to strengthen the sheep and to lead, We're looking for leaders, Lord. We're asking for leaders. We're looking for that our leaders in this former generation would be restored to their proper place, Father, and strengthened in it. But we also pray, Father, for the leadership that's coming up. Out of this next generation. That they'll catch that spirit of leadership. They'll catch the word of faith. Hallelujah. The gospel of the kingdom. And they'll become like flaming fire. Filled with the knowledge of your word. Filled with the knowledge of your will. Laborers, that when you send them out, they'll know what their purpose is and what they're supposed to do. Leaders, Father, that are bold to tell people the truth. Hallelujah. Messiah, and demonstrate your great love towards humanity by ministering health and healing to their physical bodies. They'll say this is the love of God demonstrated. Hallelujah. He's real. He's a real. Yes. He's real. Is God real? God is real. Yes. Let me demonstrate his reality to you. Do you have a physical infirmity? Do you have a need? Hallelujah. Let me lay hands on you. The Bible says if I do, in Jesus' name, you see, because it's Jesus who took your sickness, diseases,
and tervendab siin kõigist haigustest. Yeah. I will just lay our hands on you paneme and käed he sulle will peale. heal you. Ja Jumal teeb sind terveks. I'm God's delivery girl. Ja I'm Jumal God's vabastab sind. delivery boy. Jumala Hallelujah. I'm here to deliver heaven to you. jagan sulle And I'm taevast here to osa. deliver you into the kingdom of God. Jagan sulle Jumala riigist osa. Yeah, I'm here Messiah Vrsua, to spark your faith. Hallelujah. That you may be raised from the spirit, from spiritual death. Et sa võiksid üles äratud saada vaimulikust surmast. That you may go from one realm into another. Et sa võiksid ühest sfäärist teise jõuda. Kingdom of the devil into Kuradi the riigist kingdom of välja his toodud own saada. dear son. Ja Julla Jumala riiki. Make us preachers of righteousness here in this church, Tee Lord. meid siin õiguse kuulutajateks siin koguduses. We preach that Jesus saves. Et me võiksime kuulutada Jeesust. We preach that Jesus heals. Et Jeesus tervendab ja We preach that Jesus vabastab. fills with the Et ta täidab püha Holy vaimuga. Ghost. And we preach that Jesus himself personally in bodily form, hallelujah, is coming Et again. Jeesus tuleb tagasi veel omale And you järgi. can be just like him. You can sa võid be tema like him sarnaseks on the saada. inside, and you can be changed when he Ja sa võid comes saada and be muudetud. just like him on the outside. Ja olla nagu tema väliselt on. Hallelujah. Bregidishtia. For we are family, Lord. We are Sest me oleme family. perekond We koos. are family. We're not Me oleme factions. perekond. No. We have different jobs, but Meil on we're erinev not ülesande ja töö. Bregishtinai. We come out of the same spirit. We're born Aga sama of the vaim. same spirit. We're born of the same spirit. Oleme sündinud samast We're vaimust. born of the same spirit. Samast vaimust sündinud. And the Vishkia, come and go with me. Come and go with me to Father's house. Lähme Jumala the vision, the kotta. vicaratium, Tema like koju. the mandarishki libertai, busovratia galamboro fasiam. And so, Father, I particularly look at this upcoming generation. Ma vaatan ka selle järgmise põlvkonna peale. And we've taken on, I feel that these two churches have taken on the so-called burden or the responsibility or the assignment to see that this upcoming generation gets discipled. Et see järgmine põlvkond saab ka ja jüngriks Yes, tehtud. Gen Z. You're the Alpha and you're the Sina oled alfa ja Omega. oomega. This is the end of the Bragidandishigidam. And this is our finest hour. see on see meie Blagishton, the imeline Messiah. tund praegu. And the voice of Brogilevishtondaim BKM. And so yesterday, Lord, when we entered into prayer, we saw Kui me the palves lost, we nägime, saw siis the lost, we saw siis me the nägime ka lost, neid we saw kadunuid. the lost. Progidindando lo gloriasa, provindandi doragili bro de manseratium, but the gangrongeli d'angeli aragiti morasi, provange de monsotra, de di aski bloglam bidandashki brunteum, ben angerende alegishti de blasinga, provashkai de bonsuratium, probitea. Father, that was always the purpose for Rhema. It was always the purpose for Rhema to train laborers. It was to train laborers. We're to train laborers. Our company is to train laborers. Ka meie seltskond on treenida juhte. Bragitium, so they can be sent out. So there will be bragishtias, brogalefisias safely dispatched, so that they'll be successful in whatever you've given them to do. Training centers. I hear it plural, training centers. Ja treeningukeskused tõusevad üles. Bidi agonora, yela madia stamregodom bostona, malaigadi bostona. For my part, Lord, for my part, I don't see it another way. I don't say it another way. I don't pray it another way. I will not change. I will stand for this. I will stand. I will stand, Varagishtiam, and whosoever will come stand with me, or whosoever will stand by me, Bragidishti devansayam, that we will train laborers, for the
hoolitsevad ja töötegijad saavad treenitud. Sest et töötegijad on vähe, lõikust on palju ja töötegijad on vähe. Lõikus issand, läkita välja. So it's not just a training place. These Et are mitte not ainult just treeningupaigad, training centers, mitte no, ainult but they're treeningukohad, sending centers. vaid nad võivad Train them välja and send kuulata them. Train them and välja send them. läkitamise kohad. Train them and send them. Send them Treenitud ja while välja you're läkitud training them. inimesed. Training them while you're sending them. Ja Oh, nad Father, saavad treenitud ja välja läkitud. there will be great mentors. Will go alongside. Will go inimesed, kes alongside nagu them, juhtidena. Lord. And work with them until they're able to stand on their own. Ja sõna saab neisse pandud, et nad võiksid oma jalgadel seista ise tugevana. Father, this Abraham is just true, Lord. This nation is full of potential leaders. Et see rahvas on täis potentsiaalseid juhte. In the bangangedi dangange in the vashola varrecipre venenishi grown de bidanglo distant et de vagel agrase labrobondostanam in the vashkebro hitai in the valai gadishtem et the gordan de dige blessing elaborafa shiprokelidai in the vashkengeri stone gloria. Yes, Lord. Yes, Lord. That healing will find its progistia, the fullest expression. Hallelujah. Ja parima väljendusega tuleb see esile, see tervenemine. In its fullness, Lord, in all its iterations, in all the ways that you minister healing, Lord, it will find its fullest expression. Nation. Jesus said, go and heal the sick. He told his disciples. We're talking about disciples. We're talking about disciples. He said, go and heal the sick and cast out devils. And by the way, raise the dead. Why not? While you're there, raise the dead. Hallelujah. Messiah. In my name. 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 In my name, Obraskita Yesua, Vregila Dandai Vragi de Mosoreke de Messiah, Probanti Sevraki Lambota Messiah, ho, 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 oh, Vishanda Vishkele, oh, Blesseria Gala Vishona, yea, so go ye into all the world. Go ye into all the world. Ascending station, a blending station, ascending station. Kohtust lähevad inimesed välja. Holy is a Vashebra, holy is a Vashkene, holy is a Vashkene, holy is a Vengeance, Hanamatio, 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 Vasiragiteum, Asia. I don't know why Asia keeps coming up here, but oh well, we'll give it voice. Vedenai grande libushtai commande, Jesu vragile mintias of Russia, Jesu vragile bontais of Irani, oh demandea. I put a demand on it. I put a demand on it. Progistele boravaskita Messiah, Progandele matisa vrikita Messiah, Provision de Vishkaiho, yea labadian several Vishon of Ragita Vanja, yea ladian grande, hoban seritium, oh Michael, brevasila ha, hoa, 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 hoa. Oh, sovereign Vishkota, ha ha ha. Oh,
Patishka Biante Libotaya. Tastasi quaprevitasta se provitasta se sombra se crosta sopra che ritosta Messiah. Oh, rain, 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 rain. There we're back on the rain again, Lord. Well, we brogistina, we brogiam, brogidijidla dandristiam. Yes, of a life of a sovereigntiam. Oh, Prosta, sopra per tostra stesi quasta, sopra per tosi prosta, sopra per tosi prosta stesi quasta, sombra per tostra, sopra per tosi prosta stesi prosta, sopra per tosi prosta se così posta, sopra per tosi prosta portesi nostra, sopra per tosi qua previtestese crostese crostese croste, se procertese stese crosta, sopra per tesi quasta, se procertosi crosta stesi crosta, sopra per tesi crosta se crosti per tesi quasta, sopra che ricosta stesi qua previtestese qua. O previtesi qua, previtestesi qua, sopra vitesi tostresi qua, previtestesi qua, previtesta, sopra vitosi prosta, o previtesi qua, previtostesi qua, testestesi qua, previtestesi qua, previtestesi, o previs, te deisa, te de, te de, te de. Et aukuningas võiks tulla. Tee, et aukuningas võiks tulla. Jesu, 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 Jesu. Ja. Oh, free, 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 free. Who the Son sets free is free indeed. See, kelle poeg vabaks teeb, see on tõesti vaba. Yeah. So, Pastor, I believe I have a tongue if you have the interpretation. Was gibt und tas Liberté en dos gewer to la vie, but overskapelate vi en dos gemachede. Tõi inglise keelde sa. Minu sõna saab voolama ja liikuma sinu seas. Kui sa haarad sellest kinni ja käid selle järgi, see sõna saab muutma ja vormima ja kujundama. Bon sipa. En de vaikit donc ampitort iskavetse. See sõna on see, mind tõstab sind ülesse ja viib sind kohtadesse, kus sa pead olema. See koht, kus sa pead olema, selle sa leiad minu sõna järgides ja minu vaimu järgides ja sellisel viisil sa jõuad kohta, mis sinu jaoks on valmis pandud. Voorstampelo knasjevind en ormes Afriki en oske laboratjevind en oske mentevi. Ja selles kohas ma vormin ja kujundan sind ja panen sind kohta, mis mina olen sinu jaoks pannud. Ja need annid ja see varustus, mis sinu sisse on pandud, see tuleb just selles kohas esile, et sa võiksid teenida ja täita selle kutse, mis mina olen sinu jaoks valmis pannud. Amen. Amen. Let me have a keyboard, please. Hallelujah. So I really, I had in my heart to lay hands on whoever wanted tomorrow. Tomorrow we will have laying on hands service. Et homme meil kindlasti on ka käte peale panemise koosolek. But I know that Paida has to go to their church or their pastor wouldn't be happy with me at all. Et teil on homme vaja oma koguduses olla. And I wouldn't blame him a bit. Ja ma ei süüdista sind selles. And besides, they have a prayer meeting starting next week. Ja järgmisel nädalal on ka Paide kogudusel palvekoosolekud järjest. So, and I did lay hands on Paida people.
ja mõningatele peale ma olen ka käsi juba pannud Paidest. But this seems to almost be kind of ascending anointing that's descended on this service. Ja ma usun, et see üks teine võidmine on veel siin ka langenud Kind of üle like, here koosoleku. my Lord, send me. Et issand, läkita mind. Yeah, so just wait a minute because there's something I have to do before that. Aga But enne seda ma pean midagi veel tegema. if you can't be here tomorrow, Kui sa ei saa homme olla siin, I just feel that I do need to lay hands if you desire it. kui sa soovid seda, siis ma tahaks sinu eest just paluda. But first I have to say, is there any sick among us? Aga enne ma tahaks küsida, kas on keegi, kes on meie seas haige, Because the healing anointing is here. siis ka tervendamisvõidmine on siin paigas. And if there's anyone here that needs healing in your body, Ja kui siin on keegi, kes vajab tervenemist oma this ihus, would be your time to come and siis sa võid heal. tulla And just step up here and siia ette. I don't know how the ushers handle it, but Kuidas just do kohal what they need tell you to aitavad. do. And yeah, come. Et tulge ettepoole, kes tahavad tervenemise pärast, tulge lähemale Maybe siia if we ette. can move the pulpit Kas again. tõmbame selle ära? Tõmbame seda vaikselt. So who's your healer? Oh, we're smart. So here we are. We just look to you, dear, sweet healer, in the name. Keep taking it. Keep Võta taking see. it. Yeah. Anybody else? Kes veel on tervenemise pärast siin ees? Või tuleb see ette veel? Well, you know you're healed, don't ya? You're a smart guy. Jesus, I thank you for healing my brother. Tänu su isa, et sa tervendad. In Jesus' name. Yeah. Jeesus. Yeah. Whoop. Just keep taking a little bit more. Võta see. Little bit more. Võta see vastu. Sinu oma. Healed. Terve. Healed. In Jesus' name. Jeesuse nimel. Kes vajab veel tervenemist veel? Oh, no way. No sickness, no disease, Ei no mingit haigust enam. whole. Terve. There you go. Whole. Terve. Keep taking. Võta vastu see. Võta see. In Jesus' name. Jeesuse nimel. Hallelujah. Kes vajab veel tervenemist, võib tulla Thank ette. you, Jesus, that you're healing, Jesus. Sinu tervendab vägi. Jesus, that you're healing, Jesus. Oh, Tänu su Jeesus. how you love us. Tänu su. How we adore you. Kiidame sind. All right. Hästi. Here's this go anointing. I don't know what else to call it. Nimetame So seda if you can't be mine here välja. tomorrow, come. Kui sa ei saa tulla homme, et sa võid tulla ette, et Jumal võiks sind You'd like täita. me to lay hands? Sa tahad, et ma võiksin su peale käsi peale panna. We'll just see how thirsty and how hungry you Ja, et are. kui janunes oled.
kiita sa. Keep taking, keep taking, keep taking, keep taking. Now remember, just be Vicky. real still. Don't put anything out. Just take everything Vicky. in. Jõgi. Now, dear heart, I don't know what it is about the anointing. There you go. Top of his head, soles of his feet. Top of his head and soles of his feet. The top of his head and the soles of his feet. Danish, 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 Danish. Kiitus, Isa. Halleluuja. Tänus, Isa. Kiitus, Isa. Ülistus sulle, Isa. Austus sulle, Isa. Tänu sulle, Isa, et sinu vaim meie seas. Kiitus, Isa. Kiitus, Isa. Kiitus, Isa. Kiitus, Isa. Kiitus, Isa. Kiitus, Isa. Tänus, Isa. Tänus, Isa. Halleluuja. Tänus, Isa.